Hoy sábado de clasificaciones en Montmeló, MotoGP, ya sabéis que mañana se vienen los carrerones y recuerda que los horarios son diferentes, será a la 1 de España en la carrera de MotoGP y posteriormente la carrera de Moto2 para que no coincidan con el horario de la Fórmula 1. La Q1 nos ha dejado precisamente una imagen como mínimo irónica para comentar, y es que cuando teníamos a peces gordos en la Q1 porque estaba Jack Miller, un piloto que no se le podía permitir estar en una Q1 o al menos no pasar a la Q2, siendo además el número 1 de Ducati, aunque no está tan claro con Pecco, pero da igual, es como el estandarte de Ducati y tiene que estar luchando por el Mundial. Detrás estaba el equipo entero Honda HRC Repsol, que no podía ser. Es más, no solo el equipo Honda HRC Repsol, sino todas las Hondas estaban en la Q1. Uf. Ahora hablaremos también del tema Pol Espargaró y lo que ha dicho, porque tiene que ver con esto, evidentemente. Sea como sea, estaba el equipo Honda HRC, estaba en la Sonda, estaba Jorge Martín, que estaba con el gancho por los dolores, por los sufrimientos, y no había sido capaz de mejorar ninguna posición, pero estaba todo el fin de semana enganchado al grupo, aunque en última posición, lo cual para mí es muy meritorio. También un Iker Lecuona, que sigue en ascensión y en progresión intentando mejorar, Danilo Petrucci, las dos motos de la Vintia y el VR46, y por supuesto Savadori. Así que una Q1 que iba a ser interesante nos deja una primera imagen que ya nos deja un poco, para el que no estaba puesto al día, ¿qué significaba esto? Que al principio éramos todos, porque claro, era sobre una conversación que habían tenido en privado tanto Marc Márquez como Jack Miller, y es que cuando estaban saliendo por el pit lane a la primera vuelta, al primer run, Marc, después de colocarse el casco y de colocarse todo, ha mirado a la izquierda, ha visto a Jack que Jack le estaba mirando y le ha hecho un gesto de pasta, de oye pasta, ¿qué pasta? Y entonces claro, nos quedamos como, hostia, ¿qué pasa aquí y tal? Bueno, resulta que luego nos lo ha podido contar Marc, y es que en la clínica móvil, precisamente, que tienen que ir prácticamente los mismos, aunque solo sea por el fisio y tal, ayer se encontraron otra vez Jack Miller y Marc Márquez. Y cuando se encontraron y estuvieron hablando, de broma, al ver que Jack Miller pues tenía vueltas muy rápidas y que podía ir rápido, Marc de broma le dijo que le iba a coger el rebufo, y entonces Jack Miller le dijo, ¿cuánto me pagas por darte vuelta, por darte rueda y el rebufo a una vuelta? Y entonces empezaron a reír y se lo tomaron de cachondeo. Después, cuando ha llegado hoy, ha sido de broma, como que Marc le ha dicho, que te pago, pero dame la rueda. Y un tío que demuestra su carácter y su forma de ser, que está en mitad de una competición 100% competitiva, sabiendo que es la Q1 todavía, no era la Q2, porque luego en la Q2 no lo ha permitido, pero sabiendo que era la Q1 y que nadie debería de poder quitarle ese tiempo, literalmente se ha prestado 2 veces a darle la rueda a Marc Márquez. Aquí ha venido encima el desenlace más curioso de todo esto, y es que cuando ya salían por segunda vez, se ha enganchado un poco a lo lejos a estos dos Pol Espargaró, y parecía que no era lo suficiente para coger el rebufo, así que Jack Miller, que en ese momento, por cierto, Iker Lecuona tenía la mejor vuelta, y un vueltón, pero que no era suficiente, se iba al suelo en ese momento a mucha velocidad. Afortunadamente parece que está bien Iker, pero lamentablemente eso no le daba más oportunidad para seguir intentándolo, a pesar de que en ese punto, como decíamos, estaba todavía entre los primeros para pasar a la Q2. Pero ya en la última vuelta Jack Miller se ha puesto las super pilas, ha conseguido el mejor registro, y Marc Márquez, que venía justo detrás, ha sido capaz de hacerlo, pero Pol Espargaró, que venía esos 3 metritos de más, 5 metros de más, que parecía que no cogía rebufo, por 11 milésimas ha sacado de ahí a Marc Márquez. Así que se han ido directos a la Q2, Jack Miller y Pol Espargaró en segunda posición. Los demás han quedado en las siguientes posiciones, y es que Marc Márquez tercero, Nakagami cuarto, Jorge Martín quinto. Hay que felicitarle, hay que darle la enhorabuena, porque ha sido capaz de hacerse un 1.39.5, incluso batiendo el tiempón que había hecho Iker Lecuona, que durante mucho tiempo le ha colocado en primera posición de la Q1, o sea que sinceramente, con los dolores que tiene que estar aguantando y las molestias, es de enhorabuena este tiempazo para mí que se ha hecho, como digo, Jorge Martín, después de tanto tiempo lesionado, etcétera. Así que vamos a ver qué es capaz de hacer, que como ya decía, mañana va a intentar acabar la carrera y poco más puede decir, porque es toda una incógnita cuando físicamente estás tan mermado. Detrás, como decíamos, a poquísimas milésimas, 35 concretamente, Iker Lecuona, que lamentablemente no podía luchar por una última vuelta porque se caía cuando venía muy rápido otra vez, seguido de Enea Bastianini, Danilo Petrucci, el compañero de Iker Lecuona, Luca Marini, Alex Márquez, que no se acaba de encontrar de ninguna manera, quedando a casi un segundo del más rápido, que en este caso ha sido Jack Miller, y ya un Lorenzo Savadori, que ha sido el único que ha quedado 1 segundo y 5 milésimas del tiempo más rápido de Jack Miller. Por tanto,
Si no contamos a Marc Márquez, que por 11 milésimas se ha quedado fuera, aunque con la misma estrategia precisamente que él mismo, Pol Espargaró ha sido capaz de quitarle de en medio, tendríamos que decir que sin Marc Márquez en la Q2 estaban los peces gordos, regordos, porque contábamos con Fabio Quartararo, Jack Miller, Johan Zarco, Miguel Oliveira, Morbidelli, Viñales, Espargaró, Binder, Bagnaia, Joan Mir, Rossi y Pol Espargaró. Ojo a Rossi, que en la última vuelta de la FP3 ha sido capaz de meterse en esta Q2 directa. Y el box lo ha celebrado como si fuera una super victoria, lo cual pues te indica que es bonito verlo, es divertido, pero desde luego si esto se celebra como una victoria, es que esta es la meta o el tope máximo. Entonces, evidentemente, difícilmente le vamos a ver mucho mejor. Y como ya hemos hablado en algunas ocasiones, desde luego que es una lástima, porque no es el sitio para un Valentino Rossi. Más cuando su compañero de marca, Fabio Quartararo, con una moto también igual que la suya, Spec A oficial, pues está el primero y marcando el ritmo. Y si no, como mínimo, pues un Maverick Viñales que también está siendo bastante rápido. Pero de todas formas, como sabíamos, Fabio Quartararo era el clarísimo candidato a llevarse la pole, era el favorito bajo todos los puntos de vista, especialmente en este circuito que es como su circuito talismán, prácticamente el circuito en el que más rápido va. Esperábamos que consiguiera aquí una pole y además no en vano se convertiría entonces en la quinta consecutiva. Y efectivamente, así ha sido. Fabio Quartararo no ha dado la oportunidad a nadie, ha sido el más rápido del Run 1, ha sido el más rápido del Run 2, y cuando venía para mejorar su propia vuelta, porque como él mismo ha dicho, aún incluso habiendo batido el récord con un 1.38.853 milésimas, que se dice pronto, o sea, ha batido el récord y ha dicho él mismo, no ha sido una gran vuelta porque he cometido muchos errores. En el tercer Run venía en rojo, pero un Quartararo muy hábil y que no ha querido problemas, ha visto bandera amarilla, y ya sabemos que desde este año hay una norma que dice que es un poco estilo Fórmula 1, no puedes mejorar en ese sector con respecto a lo que hayas hecho. Entonces, como él mismo venía mejorando, probablemente incluso le hubiese pasado factura el haber mejorado en ese sector con una bandera amarilla, entonces habría arriesgado para que o se cae o bien, si mejora el tiempo, se lo habrían anulado. Así que ha estado muy hábil, ha parado y afortunadamente para él nadie ha podido ya superar ese tiempazo que, como digo, le ha dejado con la pole nuevamente. Viendo las salidas que además está haciendo últimamente, que cada vez van a mejor, y sobre todo en la última carrera cuando ya tenían el whole shot delantero y el trasero, pues mañana Fabio pinta a vencedor, si no se complica de alguna extraña forma, pinta claramente vencedor con un ritmo importante que tenemos que ver todavía. Además es rápido con los dos neumáticos, así que si la temperatura varía un poco, no debería de cambiar tampoco el panorama mientras no llueva. Y eso sí, lo pondrán difícil probablemente dos de los pilotos que mejor salen, que como no podían estar subidos en otra moto que en una Ducati, Jack Miller y Johan Zarco. Los dos saldrán desde la primera fila de parrilla. Jack Miller, que ha hecho esa segunda vuelta y después se ha pegado un leñazo importante del cual se ha librado porque podía haberse hecho mucho daño, se ha quedado atrapado entre la moto cuando ha golpeado contra el suelo de Highside en la curva 3, que es una de esas curvas largas de derechas, que cuando empiezas a chuchar el gas fuerte, pues se le ha movido el neumático de atrás, cuando ha vuelto a conectar le ha tirado por los aires y lamentablemente se acabó los intentos. Afortunadamente para él ni se ha hecho daño ni nadie ha podido superarle, así que se va con esa segunda posición y a solo 37 milésimas del tiempo de Fabio Quartararo, aunque en ritmo no es tan rápido, al menos de momento. Johan Zarco, que está también pues tocado por la varita mágica, vuelve a hacerse otra primera fila de parrilla a 196 milésimas del tiempo de Fabio Quartararo. Ojo, porque en cuarta posición un Miguel Oliveira que sigue consolidando que este nuevo chasis de KTM funciona, y además a solo 50 milésimas de haberse quedado en primera fila de parrilla de Johan Zarco en este caso. Seguido, ahora sí, de Franco Morbidelli, que se vuelve a convertir en la segunda Yamaha con la Spec B. Otra vez aplauso para Morbidelli, que esperamos de aquí una gran carrera, y es que además se ha quedado solo a 10 milésimas del tiempo de Oliveira. MotoGP está en el mejor nivel en muchos años, yo creo. Seguido muy de cerca de un Maverick Viñales que había hecho un vueltón que le servía para estar en primera fila de parrilla, pero cuando estos que están por delante han pasado por última vez por la línea de meta, pues le han desplazado hasta esta sexta posición a solo 3 décimas, eso sí, de Fabio Quartararo, y probablemente con lo que vimos ayer, con un ritmo importante. Así que si hace una buena salida de una vez Maverick, es posible que le veamos luchar con Fabio Quartararo por la victoria incluso. Un Aleix Espargaró que también ha estado bastante rápido toda la mañana y nos esperamos cualquier cosa de él, sobre todo teniendo en cuenta que corre en casa, que hay público que puede venirse arriba. Saldrá desde la séptima posición, acompañado de Brad Binder otra vez, demostrando que esta KTM sigue funcionando, y un Bagnaia que en novena posición no era donde le esperábamos, teniendo en cuenta además que Jack Miller, además de pasar por la Q1 y caerse, ha sido capaz de quedar segundo. Así que Bagnaia, que está ya a más de medio segundo de Fabio Quartararo, no tiene pinta de que vaya a luchar por la victoria, pero nunca se sabe con estas Ducati. Y ya en última fila de parrilla de la Q2, es decir, la cuarta, una décima posición para Joan Mir, que también ha quedado muy cerca de Pecco Bagnaia, y ya en undécima posición un Valentino Rossi un poquito más rezagado, que es el que más distancia tiene con el resto del grupo, a más de 7 décimas y media del mejor tiempo de Fabio Quartararo,
pero que no ha sido el último porque Pol Espargaró, que solo ha salido en el último momento de la Q2 por supongo no tener más neumáticos para podérsela jugar a una vuelta, pues lamentablemente solo ha podido dar 2 vueltas porque cuando venía rodando muy rápido para estar entre las 2 primeras filas de parrilla, se ha ido al suelo y así se acababa la película de Pol Espargaró. Un Pol que evidentemente sigue denotando que esta onda no funciona, él mismo lo ha dejado caer, lo ha dicho bien claro y que además evidentemente ha dicho ojalá nos vuelvan las concesiones porque es que ahora mismo las necesitamos, sinceramente. Evidentemente, si este año sigue así, las van a recuperar porque no llevan ni un podium y no pinta que vayan a conseguir ninguno si no cambia mucho la película. Esperemos que mañana pues puedan dar un poquito de guerra más de lo que hemos visto hasta ahora. Quién sabe si también Marc puede que dé un pasito adelante y veamos un espectáculo. Si no te quieres perder nada de lo que se nos viene esta tarde y mañana con las carreras que son carrerones, ya sabes que puedes suscribirte al canal con este botón mágico que tienes aquí, activa la campanita para que te den todas las notificaciones. Tú y yo nos vemos en el próximo vídeo, dando más caña. Un abrazo, brother.